Saluton! Mi estas tiu, kiu nomiĝas... Jen, kiel vidi kaj aŭdi, ĉu solare sola vorto estas verbo, substantivo, adjektivo aŭ adverbo. Jen ekzemplo. Por esprimi la verbon konstitui, ni diru si. Por esprimi la substantivon, ni akcentu la unuan silabon. Signifas konstituon. Por esprimi la aganton aŭ la individuon tian, ni akcentu la duan silabon. Do, si. Signifas konstituanton. Por esprimi la adjektivon, ni akcentu la antaŭlastan silabon. Do, si. Signifas konstitua. Por esprimi la adverbon, ni akcentu la lastan silabon. Do, si. Signifas konstitua.